Mwazuka bwanji malo osiyanasiyana mwazuka bwanji. Nangokufuna kuti tiwunikirane mama wa lero. Mwazuka bwanji. Ya nkhani ndiyongowunikirana basi. Mukuona kuti chimene chikuchitika panopo ndikufuna kuti tisegulane maso komanso maganizo chifukwa nthawi zambiri maganizo akakhala kuti osegulidwa ndi pamene umatha kuona chimene chikuchitika kusogolo, otherwise umangoona ngati nchimozimozi. Ndiye ndikufuna kuti tisegulane maso ndi makutu. Chimene chikuchitika m'dziko lathu la Malawi lino ndi chakuti anthufe tangoona kuti ndife ankhundukumve osamva, koma mosamva mmenemo n'chifukwa chake tikumakumana ndi zokhoma zambiri. Tikamati zokhoma tikumakumana nazo chifukwa cha unkhundukumve wathu. Tikanakhala enake tikanaphunzirapo. Chimene ndifuna kunena ndi ichi: whether we like or not, ineyo mkuona kwanga ndikuona kuti Mulungu ali ndi Peter wamtalika. Bible likamanena kuti don't touch my anointed one, ine ndikuona kuti sichakwera anointed one zija nkapanga masanje ku Assemblies God, ku Assemblies of God zija ajawa anali masanje, koma tikamati anointed one nde uyu profesa wamtalika uyu. Chifukwa tikamati anointed one, nkhondoyo simakhala mwa iyeyo. Nkhondo kuwina simakhala m'manja mwake. Mulungu akuti nkhondoyo muzawina inuyo muli chete, muziona poyamba mpoyamba. After all, onse amene ankalimbana ndi ulamuliro wa Arthur Peter Mutharika mukhoza kukhala wina aliyense mboni pa iye yekha kuti Peter anatanipo pa iwowo. Wokha upezeka kuti akukangana, ena anzeru zabwino kuonesesa kuti zimene ndinakwera zinzonyasa. Kunali zambiri, kunali achina Bushiri uku. Mukuona kuti Bushiri mmene anakhwefukira, wina aliyense ali ndi umboni kuti akhoza kufotokoza kuti chimene chinamkhwefula Bushiri ndi chani. Panali munthu amene akanakwanisa kukhwefula Bushiri. Tinali ndi Sadikimiya. Zanja la profesa linagwirapo pa Sadikimiya. Okha ukaphana kumeneko. Amene anaukira Profesa Arthur Peter Mutharika. Zikutha kuonekeratu awawo achisiro a Benilongo awo akangota kuukira mukuwaona mmene akumatheramo. Peseka kuti okha amene akumaukira Profesa Arthur Peter Mutharika ndi zija mmamenyana uko kumanamizira kuti ayi amene aja anali otumidwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Zosatira zake wina aliyense akuziona. Kuchoka kwa apo ndi zimene panopo tikuona kuti oyankhula aja panopo ndi akutumiza zikwanje, koma akukhanga atayiwala, akukhanga atagona kuchita zinthu sakuziwa, cholinga apangidwe expose. Nde chimene ndikufuna kuti ndikuwuzeni ndichoti tionesese kuti tikufuna tisakufuna, Mulungu ali ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Andi mwachonji tikanakhala anthu anzeru tikanakhala naye pafupi Arthur Peter Mutharika, timukonde moonjeza. Chifukwa ngati Mulungu ali ndi ine angandisuse ndani? Ngati Mulungu ali ndi Profesa Arthur Peter Mutharika, ndani amene angakhala against him? Ngati Mulungu ali pafupi ndi Profesa Arthur Peter Mutharika, ndani amene angapange opozi? Ndikufunsana zizanga, ndani amene angakwanisa? Komanso nkhondo imeneyo ndani amene angayiwine? Panopo aagape awawa. Nkhani ndiyoti zimene akuchita zosokoneza iwo anazitenga ngati kapena ali pa high rank yoti apanga zonse zikusokoneza. Palibe chimene iwo amaonapo. Mmene anaphera achinaye UTM aja amaona ngati iwowo panopo nde rank yawo yakwera. Mukuona panopo mmene akuzunzikira. Ndi zimene panopa kukapita ngati amathawa kukazipereka sakuziwa. Ndi mmene zimachitikiratu. Mavuto akafuna kuti zoyipa zikupeze, pamene umazipereka ukukaziperekapo umakhala ngati wagona kaye. Umagona tulo kwinako kuzazuka umazaona kuti zija ndi mathawa zija ndazipereka mwachonchi. Ndi zimene zachitika kwa Agape Khombe. Amaona ngati akukachita zinthu zazeru kukakumana ndi age thabo chakakanyirenda. Maona pamenepo
ngati munthu uli nzake wa age pali chani chimene chingakope iye amaona ngati zonse zabwino koma zosatira zake ndi chani chaka chosakolola olo utathira fertilizer wotani iweyo sukolola basi ndiye zimene zikuchitikazi panopo tonsefe tisegule maso kuti chipani ichichi chimene chilipo ichi chikuoneka kuti ichi chathapo mulungu sanachisankhe sakuchifunanso ayi kungoti anthufe chifukwa cha nkhwizi zathu chifukwa chake tikukakamirabe kuti chakwera otherwise mulungu sali ndi anthu amenewa ndiye chimenechi tichimve kuti wina aliyense amene akulimbana ndi Profesa Peter Mutharika zokhoma ndithu akumana nazo tikukumana ndi zokhoma m'Malawi kuzifunsa kuti kodi zimene zayamba motani nkhani ndiyoti we must face zimene tinazala ndithu ndiye tikufesadi zokhomazo tikufesadi zowawazo ndimene zilili chonchi nde muchikondi chake komanso mpulogalamu yake ya mulungu ndikuona kuti anachita bwino kwambiri onse ankhwizi panopo ndi akuyalukatu awawo anankhumwawo ulendo umene tikupitako panopa ukuoneka kuti mwina ukhoza kukhala wabwino chifukwa ndi nthawi yoti nyasi zonse zikhale kwa zokha uku nyasi zonse zipite kwa Tosa Alliance achina nankhumwa achina Dausi nyasi zimene zipite kwa Tosa Alliance ukuku ni nthawi yoti tiziwe kuti ulendo umene tikupitaku mwina zikhoza kuzatikhalira zabwino chifukwa nyasi ndiye zasesedwa atu achina Chilima ankayankhula ngati anthu anzeru koma ili nyasi yasesedwa imeneyo nde chimene mulungu akutioneserachi chifukwa kumeneko ndiye kutionesera ngati kufuna kuti zaone masomphenya ndiye tikuchedwa atu amenewa ndiye masomphenya amene mulungu akutionesera kuti awawa sindili nawo ndili ndi munthu amene ineyo simukumfunayo andi mulungu sayenda za majority a munthu pa iye yekha ndiwokwanira chifukwa chake zonse zimene zimachitika mukuona mmene akumakanganira nawa Tosa Alliance ija panopo yagawikana atu ena ndi amene akuchosako amene anapita ndi keyboard yawo akuchosako keyboard yawo amene anapita ndi gita yawo akuchosako gita yawo amene anapitako ndi wisolo weni wisolo akuchokako ndi akuwasiya iwowo ndi mabandi awo chani ndi nsanja yawo mukuona kuti zitheka pamenepo ndiye tichivesese kuti pamenepa tikangolimbana nazo tikuzichedwesa komanso tikuziputira mavuto tiyeni tingochivomekeza chimene mulungu akutionesera kuti ali ndi munthu uyu mukutha kuona agape khombe chimene chinamlowa mtima mwake kuti azigwiririra ndi chani mwayiona pamenepo nde si nkhani yoti tizilimbana apayi apapa mulungu akutionesera kuti ali ndi Profesa Peter Mutharika tiyeni chimene mulungu achionesacho tisaumise mitima yathu ngati Farao ayi tiyeni tingochivomekeza kuti ndi mmene zililimo zikhale momwemo munthu uyu adusa malize zaka zake tipeza mtendere zikomo kwambiri mama uno chifukwa nangoona kuti anthufe tikhala tikuchedwa kwambiri zinthu zoti tikuonatu kuti ansala ndi zikomo kwambiri